Tumatalon pa. Lisawa. Hey! Yung laki Luis, oh. Uy, lakas, butang ano. Hey! Bumabak na yung baboy! Hey! Uy! Hey! Second catch! Yes. Another day, another catch. Laki to. Laki to. Laki. Laki, anong isda to? Isda, malaban. May labis din. Tawa yun, no? Tawa. Yun. Lakas. Wala, ang bilis lumangoy. Oh! Ang bilis lumangoy pala. Marami. Third catch. Lapis Gaming. Oh. Catch. Sakit ka ng ano ka. Ayun, nasawa. Ano ka? Ay, malakas to. Gumalit lang. May pangihaw na. Fourth catch. Ah! Asaan? Fifth catch! Ah! Laki! Laki pa sama. Sino? Ah! Oh shit! Uy! Lakas ah! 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 Kaya ka nakapagod. Wala, pagod ka lang. Ah. Sinusundan siya ng mga tropa niya. Yun o, kita mo? Hmm. Ah. Fifth catch. Hey! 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 Sama? What's that? Wala kapas. Sama na. Hey! Hey! Go! Hey! Oh, ho, ho, hoy! Si Brim! Kasama si Brim! Sibrim na to? Si Brim, yes! Si Brim! Parang bato ko. Si Brim! Put it down, put it down, put it down. Put it down. Picture naman po ko po. Oh. Hey! Hey! Picture ka na. Go. Hey! Hey! First catch of the year! Hey, sama? Uy, tingin ka. Lawit mo sa'yo.